ХӀокху дуьненан дахарехь вай хӀуъу хьаэцчи а, вай лелийто, я дечиг, я эчиг, тишъелла ширалуш ю кхин хӀума, цхьа хӀума нисъелла хӀокху дуьнен тӀехь. И ахь мел леладо, хазлуш, са хазлуш, и лелош дерг хазвеш долу хӀума ду кхин. И хӀун ду хьуна аьлча, иза Делан хаза гӀиллакх ду кхин. Нахана юкъахь лелош долу хаза гӀиллакх. Цундела вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даима шен сахьабашка дуьйцуш и хаза гӀиллакхах лаьцна. Уьш сутара бохуш цу хаза гӀиллакхан тӀехь даима шен сахьабашка дуьйцуш вара боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хаза гӀиллакхах лаьцна. Цхьана дийнахь вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца хиъна Ӏаш волуш элира цо: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحسنكم خلقا». Шух уггар шена безаме верг, къематдийнахь шена уггар уллехь хир верг, шух уггар хаза гӀиллакх дерг ма ву, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къематдийнахь массо а хьере хир волу де дуй, да-нана шен доьзалх хуьлуш, доьзал шен дех-ненах хуьлуш, ваша шен вешах хуьлуш, массо а хьере волу де дуй, цу дийнахь хаза гӀиллакх дерг вай пайхамарна уллехь хир ву боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул а дукха, цул а деза цхьа хӀума дарий те ойла йича, валлахӀи, карам ца дой ойла йичи. Цуьнан шафаӀате сатуьйсуш ша верг, цуьнан шафаӀате сатуьйсуш волчу дийнахь, хьо цунна уллехь нисвелча, мел дукха, мел деза дозалла дарий дан вайн. ТӀаккха и гӀиллакх олу вай, хаза гӀиллакх олу вай. Амма и хаза гӀиллакх хьан хьаьнгара эца дезаш ду те, хьан тӀехь даза дезаш ду те вай хаза гӀиллакхехь? АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وإنك لعلى خلق عظيم». Я Мухьаммад, боху АллахӀ Дала шен Къуръан чохь, баккъала а ма хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь, ма уггар лакхара гӀиллакхаш ду хьоьгахь, я Мухьаммад, боху АллахӀ Дала шен элчанна тоьшалла деш, цунна хаза гӀиллакх хилар. Иштта вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Баккъала а АллахӀ Дала ша ваийтина ма ву, шун хаза гӀиллакх гайтархьама, шун хаза гӀиллакх Ӏамадархьама, шу долу хаза гӀиллакхаш тодархьама ваийтина ма ву ша, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьадис, и аят хезачул тӀаьхьа вайн тоам баккха, хаза гӀиллакхна тӀехь вай Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадовза вай дезар вайна хаар. Цхьанне шеко яц вай, хӀокху дуьнен чохь ша верг лийр волуш ву вай, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала къематдийнахь гӀитто хилар цхьа шеко яц вай. АллахӀ Дала боху къематдийнахь ша мизан-терза охьабиллар ду, дикачун дика Ӏамалш, вон Ӏамалш озархьама. ХӀоранна иштта АллахӀ Дала ша барт хаттам бийр бу боху вай. Цу дийнахь, нагахь санна цу лайнийн дика Ӏамалш цунна, вон Ӏамалш цо озахь, дика Ӏамалш цунна, иза ирсе болчарех хир ма ву. Амма цуьнан вон Ӏамалш цунна дика Ӏамалш озахь, баккъала а ма дакъазаваьллачарех хир ву кхин. Цу дийнахь дика Ӏамалш озачу хенахь уггар еза озар йолу Ӏамал хӀунаг ю те аьлча, хаза гӀиллакхаш ду боху вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق». И дика Ӏамалш озачу хенахь цхьа а дика Ӏамал хир яц хьуна иццал чӀогӀа озуш, хаза гӀиллакх ял еза озуш цхьа а Ӏамал хир яц хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хаза гӀиллакх ду-кх вай ислам дино кхойкхург. Вай ислам дино хӀун боху? Оьзда хила боху, хаза гӀиллакх хила боху, цӀена хила боху вай ислам дино. Цул тӀаьхьа уггар еза озар йолу Ӏамал хаза гӀиллакх ду аьллачул тӀаьхьа, и вон озар йолу, уггар еза вон озар йолу Ӏамал хӀунаг ю те аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамел тӀедалло: «وإن الله يبغض الفاحش البذيء». Баккъала а АллахӀ оьгӀаз воцуш ву хьуна нахана тӀехь луьйш, шен матца оьзда воцуш мотт берг а АллахӀ царна оьгӀаз воцуш ма ву боху. ТӀаккха цунах хаьа вайна, терзан тӀехь уггар еза озар йолу вон Ӏамал нахана тӀехь лерий, матца царна оьзда ца хиларий, и ши Ӏамал АллахӀ оьгӀаз воцуш волу и ши Ӏамал ю. Вайн Делан Элчано дийцина цхьа дийцар ду-кх хӀара. Къематдийнахь цхьа саг вогӀур ву аьлла, лаьмнаш санна яккхий Ӏамалш хир ю цунна. Цунна гонахьа болу наха эр ду, цхьа а шеко йоцуш, хӀара ялсамани чу гӀур ву, ялсаман ахӀланах ву хӀара, иццал ял йохьуш веана ву хӀара, хӀара ялсамане гӀойла бен дан а дац олий, эр ду цара. Цул тӀаьхьа и мизан-терзан тӀе а вахана, шен барт хаттам дӀаболабеллачул тӀаьхьа, цо дуьнен чохь цхьа халахетийтина нах богӀур бу, цунна цхьа зулам дина нах богӀур бу, дуккха а шен хьакъ хьадоьхуш нах богӀур бу цунна къематдийнахь. АллахӀ Дала тӀаккха цо лаьмнаш санна йоккха Ӏамал йохьуш веана ма ву и. АллахӀ Дала хӀоранна шен хьакъ долчуьра дика Ӏамалш хьаоьцуш царна дӀалур ю. Цо лаьмнаш санна еана йолу йоккха Ӏамал шайга дӀаер ю, амма хьакъ доьхург хӀинца дӀабойла хир бац. АллахӀ Дала цул тӀаьхьа и хьакъ долчеран вон Ӏамалш хьаэцна цо хӀума дӀалур ю. СубхьаналлахӀ, цул йоккха дакъазо яа юй те? Дуьненан дахарехь лаьмнаш санна яккхий Ӏамалш яьхьна веана вуй, цу дийнахь шен Ӏамал пайда ца эцарех сов, нехан къиношна жоп дала дезаш ву-кх цу дийнахь. Цхьацца болчеран гӀулой, со цуьнга ма-дарра дӀа ца аьлча, со Ӏам ца ло, бакъдерг ца дийцича, со дуьхь-дуьххьара Ӏам ца ло бохуш. Цо дог дохор дуй, даций, цунна халахетар дуй, даций, ца хьожий. Цунна хьожий хӀун ду? Соьга дӀаала делчхьана бохуш хуьлий, амма цунна ца хаьа, АллахӀ Дала цуьнга жоп доьхур дуй къематдийнахь. Бусалба стеган дог дохадар мел доккха ду ца хаьа цунна, цундела дӀадуьйцу цо иштта. АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وقولوا للناس حسنا». Нахе диканиг алийша боху, вовшийн юкъахь диканиг, хазниг алийша боху АллахӀ Дала. Вай собарх лаьцна дийцича, АллахӀ Дала боху: нагахь санна хьуна хьоьга цхьаъ гӀиллакхах воьхна, хьоьца собарх воьхна, хьоьца валахь, хьо цунах терра собарх а вохий, гӀиллакхах а вохий ма лелахь, боху АллахӀ Дала. Хьо цуьнца собаре хилалахь, хьо гӀиллакхе хилалахь, боху АллахӀ Дала. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادفع بالتي هي أحسن. Хьайца цхьа вон дича, цунна дуьххьара дика делахь, боху АллахӀ Дала. Ахь хьуна цхьа вон дича, хьажа а хьажий, цунах терра вон ма де, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха боху АллахӀа: «فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم». Нагахь санна хьо цунах ца гица, собаре хилла, гӀиллакхе хьо чекхвалахь, шуна юкъахь долу мостагӀалло дашареш дӀадер ма ду. Баккъала а и цунна ахь гӀиллакх лелийначунна хьо шен вешин чӀогӀа везар ма ву ахь шен гӀиллакх леладар бахьана долуш. Ибн Ӏаббас, АллахӀ реза хила цунна, аьлла хӀокху аятах лаьцна. АллахӀ Дала амар дина боху хӀокху аятехь вайга оьзда дагӀанчийнах собар дар. И цӀий сиха даьллачийнах собаре хилар вай. Вайхула обычно цхьа оьгӀаз ма ванехь шен дагахь мел дерг охьадуьллу цо. ХӀан, и собар иштта дац, собар именно цунна оьгӀаз ваханчийнах собаре хилар ду. ШолгӀа амар хӀун ду АллахӀ Дала хӀокху тӀехь динарг? «والحلم عند الجهل». Хьоьга цхьа жаьхӀил стаг ван, цхьа жаьхӀил лелош валахь хьуна, и хьадвиталахь боху АллахӀ Дала. Иза жаьхӀил ма ву, хӀума хууш ма вац и, хьадвитахь боху и. Хьуна цхьа халахетар деш валахь, ша волчу хьадвитахь боху АллахӀ Дала. «والعفو عند الإساءة», хьайна цхьа халахетар дича, хьайна цхьа вон дича, цунна къинтӀера волуш хилахь боху АллахӀ Дала цу аятехь. Ибн Ӏаббас боху тӀаккха: нагахь санна бусалба нах и дахь, АллахӀ Дала массо а вочу хӀуманах уьш ларор ма бу, «وأخضع لهم عدوهم», баккъала цаьрца и мостагӀалло лелориг АллахӀ Дала сийсазвийр ма ву боху, нагахь санна цара иштта хилахь, иштта гӀиллакхехь уьш чекхбовлахь. ХӀара хьадис МуӀаз бин Джабале дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо цуьнга дина хьехар ду-кх и, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазе дина долу хьехар вайна а хьехар ду-кх и. «اتق الله حيثما كنت», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо миччахь валахь, АллахӀах кхералахь. АллахӀ хьо гуш вуй хаалахь, АллахӀ ши малик хьуна тӀаьхьа дуй хаалахь, ахь дина долу вон дика дӀаяздеш дуй хаалахь, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Нагахь санна ахь цхьа вон динехь, ахь цхьа къа латийнехь, цхьа вон хӀумане хьан ладоьгӀна ахь, я хьаьжжа хьо, цунна тӀаьхьа диканиг делахь, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. И нагахь санна ахь диканиг дахь, хьалхалерниг дӀадойур ма ду хьан. «وخالق الناس بالخلق الحسن». Нахаца царна хаза гӀиллакх леладе, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату, нахана юкъахь хаза гӀиллакх леладар. ХӀокху хьадисан хьехарш вай ладоьгӀча, ши хьехар ду-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина. Цхьаъ, АллахӀах кхерар хьо миччахь валахь. ШолгӀаниг, нахаца царна хаза гӀиллакх хилар. Нагахь санна хьо АллахӀах кхоьруш валахь, хьуний АллахӀан юкъахь йолу меттиг толуш ю хьуна. Амма ахь хаза гӀиллакх леладахь, адаманий хьуний юкъахь йолу юкъаметтиг толуш ю хьуна. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху цхьана хьадисехь ший вовшах тоьхна ши хьехар. Амма ийман аьлча, ахь мел дукха Ӏамалш ярх, массо а Ӏамал хьо еш хиларх, хьо мел чӀогӀа дика бусалба стаг хиларх, нагахь санна хьоьгахь гӀиллакх дацахь, хьо дуьззина ийман, хьоьгахь дуьззина ийман дац, боху вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا, боху Делан Элчано. Уггар дуьззина ийман дерг, ийман долу бусалба стаг шегахь хаза гӀиллакх дерг ву, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма кӀеззиг хӀума дац хаза гӀиллакх бохург. Шен ийман гуш дац цунна хаза гӀиллакх хилча, я адамана оьшуш вац хьо хаза гӀиллакх хьоьга дацахь. И хаза гӀиллакх бохург хӀун бохург ду те аьлча, хьоьгара цхьа диканиг далар, дешца хуьлийла, я цхьа мелхаца хуьлийла, хьоьгара цхьа диканиг далар. Иштта хьоьгара цхьа вониг ца далар, дешца хуьлийла, хьо цхьа оьгӀазвахийтий ахь цуьнга, цхьа а дуьхьал дош ца даьккхий ахь цунна. Я хьуна дуьхьал цхьа вониг дина цо, ахь цунна дуьхьал иштта вон ца дира, иза хаза гӀиллакх бу, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма нахана юкъахь хӀора къам шен гӀиллакхаш ду, нагахь санна и гӀиллакхаш цу къаман юкъахь догӀуш ду и гӀиллакхаш. Я шариӀатана дуьхьал догӀуш дац и гӀиллакхаш, и санна гӀиллакхаш тӀаьхьа леладар а, массарна тӀаьхьа дар, хӀунда аьлча и санна гӀиллакхаш лелош воцург я тоьшалла ца до цунах. Цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаш кхойшина Ӏаш волуш царна тӀевеара аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шу уггар диканиг, шу уггар вониг вуьйций ша?» аьлла. Пайхамаран сахьабаш кхерабелира боху цунна, шаьш шайгара цхьа хӀума даьлла те аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шолгӀа а элира, кхоза а элира, тӀаккха цара жоп ца лора, тӀаккха тӀаьхьара цара уггар жимачо жоп делира: «АхӀа, я РасулаллахӀ», аьлла. Делан Элчано элира: «قال خيركم من يرجى خيره ويؤمن شره». Шух уггар гӀолехь верг ву хьуна нахана гергахь шу дика ойла йийр. Делахь хьо накъосталла дийр ду, цуьнгара хӀуъа диканиг дийр ду аьлла, нахана хеташ шу далахь, шу уггар диканиг и ву хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма шу уггар вониг, делахь, цуьнгара вониг бен, цуьнгара диканиг долийла дац, цуьнгара вониг бен дер дац аьлла хеташ верг, нахана ицца иштта ойла ерг, шу уггар вониг ву хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и хаза гӀиллакх бохург забар яц и, цундела Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа саг хаза гӀиллакх лелош волу саг, и муха ву хьуна аьлча, АллахӀ гергахь, буьйсанна са хиллалц тахӀажжуд ламаз деш верг, Ӏуьйранна сарралц марханаш кхобуш верг, хӀора дийнахь буьйсанна ламаз деш, Ӏуьйранна марханаш кхобург муха ву, иштта иза и цу яьлла кхочуш ву, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх верг. Вай Делан Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хаза гӀиллакх долуш, уггар хаза гӀиллакх нахана гойтуш. Цундела цуьнан дийцаршах, цхьа дийцарш дийца хьовсур ду вай, вай шадерг дийцалур дац вай, амма цхьацца дерг дийца хьовсур ду вай. Анас бин Малик, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хила цунна, сахьаби ву-кх. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате дӀаваханчу хенахь, цу 10 шо хан хилла цунна. Цу Анас бин Маликан нанас Делан Элчане дӀавелла хилла-кх, хьуна хьадала-вадала хир вара хӀара, хьайн уллехь витахьара аьлла, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакхаш цуьнга Ӏаладайтархьама, цунах къонах вархьама, цуьнан нанас дӀавелла-кх Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. 10 шарахь Делан Элчан уллехь ваьхна Анас бин Малик. Цу Анас бин Малика дуьйцу, 10 шарахь ваьхна ша цунна уллехь, цхьа уза хӀара сен ца дира ахь, я хӀара иштта сен дира ахь аьлла ма дац шега, аьлла Анас бин Малика. Бакъала шена цхьа а гина ма вац кху дуьнен тӀехь Делан Элча санна хаза гӀиллакх долуш, аьлла. Цул тӀаьхьа кхин цхьа дийцар ду вай Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элча дин кхайкхо волавеллачул тӀаьхьа цу Маккан арехь цхьа юрт хилла, цу юьртахь Ӏаш цхьа йоккха саг хилла. И Делан Элча хезначу хенахь дуьйна шена цунна чӀогӀа ца везавелла-кх и Делан Элча. Гина а ца хилла цунна, тӀаккха везаш ца хилла-кх цунна. Нахе гин-гинчунна, цунна Делан Элчанах лаьцна вон дош бен ца доккхуш, цунна тӀаьхьа луьйш, иштта хилла-кх и йоккха саг. Цхьана дийнахь цу базар, Макке базаре еана хилла и, шен хьашт йолу хӀумаш эцна, тӀаккха иштта дӀаяхьа чӀогӀа еза хилла-кх цу йоккха сагана. Цуьнга шега яхьлур йолуш ца хилла уьш. Делахь цхьаммо гӀо дийр дарий те шена аьлла, цхьаьнга а аьлла, шинга а аьлла, амма цунна цхьаммо гӀо деш ца хилла. ТӀаккха тӀехволуш цхьа хаза юьхь-сипат долуш цхьа саг хилла. ТӀехволуш волу ша тӀе а веана хаьттина цо: «Я уммахь», аьлла, хӀей шен нана аьлла, гӀиллакхехь аьлла цо: «Я уммахь», аьлла, «хьуна цхьа а гӀо дан оьшуш яц, хьоьга шийгара гӀо оьшу хьуна», аьлла. Шеца иццал гӀиллакх лаьтташ аьлла цо йоккха сага. Делахь ша иза юххера юьртахь Ӏаш яра, хӀара хӀумаш шега дӀаяхьалур яцара, шен гӀо дахьара аьлла. Иза Маккехь мел йовхо вайна хаьа. ГӀамаршкахула гӀаш вой, шуна машенахь воьдуш вац и. И еза цунна хӀумаш эцна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу юрта дӀавахара аьлла, юьрта тӀехь а хӀоттийна. И зуда йогӀучу хенахь ойла еш яра, делахь ма хаза гӀиллакх дара цо шеца. Ша хӀунда баркалла муха эр дара те, хӀунда дала сом ма дац шен, баркалла муха эр дара те бохуш, ойла еш, и зуда тӀаьхьа а веъча, хӀара хьалха а ваьлла воьдуш хилла. ДӀа ма кхаьччинехь, цу йоккхачу стага аьлла: «Къонах, шегахь дала хьуна сом ма дац, амма хьоьга баркалла ала хӀума дац шен, хьуна совгӀатана дала хӀума дац шегахь, амма ша цхьа хьехар дийр дара хьуна». «Дехьа», аьлла шена, ша ладугӀуш ву хьуна. Иштта цу Маккехь цхьа саг ву хьуна, бозбуунчалла лелош ву хьуна, уьдуш буьтуш ву хьуна, ша Делан элча ву бохуш къамел деш ву хьуна. Цуьнга ла ма довлахь, вер елахь, хьо ларлолахь, хьо дика кӀант ма ву, хьо ларлолахь цунах, хьо талха ма вайталахь цуьнга, аьлла цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла аьлла хеташ хьуна? Муха гӀиллакхехь чекхваьлла аьлла хеташ хьуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам? Иццал гӀо дина цо цу зудчунна, тӀаккха а цунна тӀаьхьа луьйш ю и, цунна вон къамел деш ю и цунна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вела а кхаьчна аьлла: «Я уммахь», аьлла. «ХӀей, доьху хӀуманца», аьлла цо, «хӀей сан нана», аьлла. «Ахь вуьйцуш волу Мухьаммад со ву хьуна», аьлла. Вай вешин. Ша ву хьуна ахь вуьйцуш волу Мухьаммад, бозбуунчалла лелош ву бохург, уьдуш буьтуш ву бохург, Ӏовдал ву бохуш волу Мухьаммад ша ву хьуна аьлча. Ой, тӀаккха ойла йира цу йоккхачу саго: «Валлахи, иштта гӀиллакх лелийна волу саг шеца хуьлийла а ма дац и. Я цхьа а бозбуунчалла лелорг, я цхьа а уьдуш буьтуш верг хуьлийла ма дац и. Баккъала Делан Элча ву-кх и», аьлла, тоьшалла дира боху цу йоккхачу саго. Ойла еш, иццал йоккха мостагӀа яра и цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх шега леладар, царний цо иман дина цунна. И ду-кх АллахӀ Дала бохург цу Къуръан чохь: «Нагахь санна ахь цуьнца гӀиллакх леладахь, шуна юкъара мостагӀалло дашо деш дӀадер ма ду. Баккъала шен силла а, цу массарел чӀогӀа хьо везар ма ву цунна». Хаза гӀиллакх дерг массарна дукха веза-кх и. Амма и ду массарна дукха ца веза хьуна иза, уггар дуьхьал АллахӀан, цул тӀаьхьа цу маликашна веззалц. ХӀунда аьлча Абу ХӀурайратигара дийцина хьадис ду, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: АллахӀ Дала, إذا أحب الله تعالى عبدا نادى جبرائيل. АллахӀ Дала шен цхьа лай дукха везачул тӀаьхьа цо Жабраил малик хьакхойкху. ТӀаккха олу АллахӀ Дала цу Жабраил малике: «إن الله تعالى يحب فلانا فأحببه». Баккъала шен и хьайнах везавелла хьуна, хьуна а везийла. Цул тӀаьхьа Жабраил малик охьадуссу кхин йолу стигалшка, цо мохь туху стигалахь наб малике. Баккъала АллахӀан хьайнах везна шуна, шуна а везийла. Цул тӀаьхьа цунна стигалахь мел долу маликана веза хьуна. Иза массо а маликана и везначул тӀаьхьа, тӀаккха дуьнен тӀехь болу адамашна веза хьуна. Баккъала АллахӀ Дала цу хаза гӀиллакхаш долчарех дойла вай. АллахӀ Дала къематдийнахь вай Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, юххехь долу шафаӀатехь долчарех дойла вай, шафаӀат динчарех дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر